9 វិជ្ជាបង្កើតលុយលានដុល្លារដែលសាលាមិនដែលបង្រៀនវគ្គឧស្សាហកម្មលែងត្រូវមួយឆ្នាំកន្លងទៅមានក្រុមការងារវ៉ាវខ្ញុំសង្ឃឹមថាសៀវភៅមួយក្បាលនេះនឹងជួយឲ្យបណ្ឌិតជាច្រើនបានជួបជាមួយនឹងភាពជោគជ័យភាពមានបានមានអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងនៅអ្វីដែលចង់មានមានជីវិតតាមបែបចង់បានបានជួបជាមួយនឹងសេចក្តីសុខដែលខ្លួនឯងត្រូវការយ៉ាងពិតប្រាកដជាពិសេសសម្រាប់បុគ្គល6ប្រភេទដូចតទៅនេះ 1. បុគ្គលិកធ្វើការងារប្រចាំអ្វីដែលបានចេញពីសិភៅមួយក្បាលនេះគឺវិធីនៅក្នុងការនាំឲ្យលោកអ្នកទៅកាន់សេរីភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុមានប្រាក់ចំណូលបន្ថែមឡើងមានពេលវេលាកាន់តែច្រើនយល់អំពី active income និង passive income ដឹងអំពីវិធីចាត់ចែងពេលវេលានិងវិធីចាត់ចែងលុយកាក់ដើម្បីនាំលោកអ្នកទៅកាន់ផ្លូវជីវិតតាមបែបត្រូវការ2អ្នកមុខជំនួញអ្វីដែលបានពីសិភើមួយក្បាលនេះគឺចំណេះដឹងឬហានិភ័យនៃការវិនិយោគចំណេះដឹងតាមតនកលល្បិចក្នុងមុខជំនួញស្គាល់អំពី network ដែលសាង passive income 3សិស្សនិស្សិតបញ្ញវន្តវិធីសាងប្រាក់ចំណូលនៅក្នុងខណៈពេលកំពុងសិក្សាវិធីសាងភាពជោគជ័យឲ្យលឿនឆាប់រហ័សចំណុចទី4អ្នកមុខជំនួញបណ្ដាញទីផ្សារដឹងអំពីវិធីពិនិត្យមើលក្រុមហ៊ុននៅក្នុងការរើសធ្វើចំនួនជាមួយអាចកំបាំងជួយឲ្យជោគជ័យនៅក្នុងចំនួនបណ្ដាញទីផ្សារ5ក្រុមតារាឬក្រុម The Active Income លំដាប់ខ្ពស់មើលឃើញអំពីភាពមិនទៀងទាត់នៃប្រាក់ចំណូលមើលឃើញផ្លូវមកខាងថ្មីថ្មីនៅក្នុងការសាងប្រាក់ចំណូល6អ្នកបដិបត្តិធម៌មើលឃើញអំពីវិធីដោះស្រាយបញ្ហាផ្សេងផ្សេងរបស់ជីវិតប្រើជាពាក្យណែនាំឲ្យដោះស្រាយបញ្ហាឲ្យដល់មនុស្សម្នាជួយឲ្យជីវិតបានដើរត្រូវផ្លូវកាន់តែខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងវិធីចាត់ចែងលុយដើម្បីឲ្យក្លាយជាអ្នកមានអ្នកមានត្រូវតែមានការចាត់ចែងការគ្រប់គ្រងលុយដែលល្អមិនចាំបាច់តន់តែមានលុយច្រើនសិនបានចាត់ចែងនោះទេតែយើងត្រូវតែហ្វឹកហាត់ការចាត់ចែងលុយកាក់នៅក្នុងហោប៉ៅដែលមានឲ្យកើនឡើងច្រើនទៅច្រើនទៅការចាត់ចែងលុយកាក់វាមិនលំបាកនោះឡើយអ្នកគ្រាន់តែផ្ដល់ភាពសំខាន់ត្រឹមតែ4រឿងនេះរកចាយសន្សំវិនិយោគតែប៉ុណ្្នឹងឯងឥឡូវយើងមកមើលមួយខមួយខខាងក្រោមខទី1រកឬក៏ចំណូលអ្នកត្រូវតែពូកែខាងរកលុយអ្នកខ្លះពូកែចាយតែមិនពូកែរកបែបនេះអន្តរាយហានិភ័យខ្ពស់ចុះយើងត្រូវរកប៉ុន្មានទើបល្មមទៅឆ្លើយបែបងាយងាយពូកែចាយកម្រិតណាត្រូវតែពូកែរកឲ្យបានច្រើនជាងកម្រិតចាយបើចំណូលមិនគ្រប់គ្រាន់ធៀបជាមួយនឹងចំណាយឬល្មមអាចនឹងល្មមមិនតែម្ដងច្បាស់ជាចាយដោយភាពតានតឹងវិធីសាស្ត្រដោះស្រាយគឺត្រូវរកបន្ថែមសម័យនេះយើងអាចរកលុយបន្ថែមបានដោយងាយងាយយុគសម័យនេះជាយុគសម័យដែលមានការងារបន្ថែមឲ្យយើងជ្រើសរើសធ្វើច្រើនខ្លាំងណាស់វាស្ថិតនៅត្រង់ថាអ្នកជ្រើសរើសក្នុងការធ្វើឬក៏អត់តែប៉ុណ្្នឹងឯងថ្ងៃនេះលុយអណ្ដែតនៅលើអាកាសអ្នកស្រវាងបានស្រវាយកទៅជាពិសេសការងារអនឡាញសម័យបច្ចុប្បន្ននេះមានឲ្យយើងធ្វើច្រើនមែនទែនរកលុយបានប៉ិតហើយបានច្រើនថែមទៀតផងហើយបើសិនជាជ្រើសរើសការងារដែលឲ្យចំណូលបែប passive income បានគឺរឹតតែល្អព្រោះធ្វើតែដំបូងប៉ុន្តែលុយនឹងហូរចូលរហូតជាបន្តអ្នកដែលមិនទាន់ស្គាល់ពាក្យថា passive income គង់តែបានស្គាល់ទេស្ដាប់បន្តទៅទៀតគង់តែដឹងហើយប្រសិនបើចង់បានលុយបន្ថែមអ្នកត្រូវតែធ្វើការបន្ថែមកុំអាលគិតរឿងការងារដែលខ្លួនចូលចិត្តអីណាគឺធ្វើការងារដែលបានចាយសិនទៅហើយអ្នកនឹងចូលចិត្តជីវិតរបស់ខ្លួនឯងខទី2ចាយឬចំណាយពេលដែលមានចំណូលចូលមកហើយគឺត្រូវតែចេះចាយអ្នកខ្លះប្រាប់ថាស្រួលសឹងអីរឿងចាយលុយ
đôi chỉ miền ấy lùm bà phong. Ở đây, chúng mình bàn bạp ở chế chạy nắng, xong đáy từ lời trái hai ở ổn nụ tê. Tại trời trái hai miền, từ viết râm trời. Thông khơi nạ miền bật bật gọt đại tế, kể ai trái lùi bênh tùm hân. Tại nạ miền môi chân buồn khá, không rộng chung ngục mình sợ trái nụ tì. Nú, ai nâng miền khá đại, có phần tay tay khá nông ai nâng mình toàn miền sạp hiếp rất mong lộ. Từ quát mình sợ hiền trái, bước lại ổ. Rồi cho trời trái bẹp ná, từ trái hai hào thá, trái hai miến. Môn đồng bốn, nẹ trái đăng thả, dương trái chùm nái lưu ở vầy khá. À vầy để nẹ trái chùm nái chiếp rồi chấm. À vầy để chiếp chùm nái rồi bỏ nẹ mân rồi chấm. Chùm nái rồi chấm, cứ chỉ ở vầy để nẹ trái trái sắp từ hai. Đôi chỉ thay tức, thay phướng, thay bong rùm lụt té, thay bong rùm lụt rụt chứng, thay bạc khai phẹt dĩ, miến phần mà nẹ. Rộp tám nâng từ. Trong nay mình bởi chăm, cứ chịu với đại dưỡng mình chăm bài trái của bạn đôi chí. Thầy khỏi áo thầm mấy, thầy thuốc đùm ná. Thầy cho sân cung chụp liên công sán, rước áo với cửa đầu cho, để ai ta bán nơi khai khả. Đôi chí này hỏi, bế đại miên chùm nấu trồn một, ở bán trái lưu chị buôn chùm này. Hôm nay tìm mũi, nóm dọc tư chùm nái từ lưu áo với đại trời trái chiếp ra chăm. Công bên dưới bệnh, bộ tư chỉ dàng ná, dân trời tới trái sắp tới hỏi. Rồi vô tới tục dư dù bếc, lôi ọ ọt miên ấy bóng, vì ai cả hẹt. Trời kì cắt thay tức, thay phướng, lán kì rập ổn, tế kì rập ổn, bộ phần vấy, chú lúc nế khăn nông cửa xa. Bạp ní ai cắt miên lãng chì bách hà bàn. Phần ai tì bì, nôm dốc tư chùm náy, thay trái đại mân bởi chăm xìm xìm. Đôi chìa pra trái trăm tài lưới để bán cầm mắt rồi háo tái bần nổ. Một đo phần này tiệp bầy nâng tiệp bún. Phần này nè háo sống khăn. Bộ lưới phần này nè háo ai nâng thua ở dưỡng miền bàn. Rất tài pra lưới chùm này nè nè rất tài miền. Kế hào thả chùm này lưới nè ca sản xóm nâng ca viên nè dụ ca đạm tuần. Kho tiệp bầy lưới sân xóm. Còn lòng mốt dưỡng tay anh ta miền ca chặt chay lưỡi đầy kho. Dưỡng dốc chùm nổ đọt cho mũi chùm này. Sao hỏi bàn dốc tới sân sòm. Ở với đại cát miền lao nụ cử. Pra ca chai ví mình đại cực lao. Hai bàn lưỡi ấy ná dốc mong sân sòm. Bài dưỡng chai môn sân. Trăm bê sao bàn dương sân sòm. Sống thi nia thà. Mình thay ngay sao nụ lời. Chùm sống prap tự chọn. Vì thi thuốc đại trâm trời. Đại bóng ôn trời thuế nụ cử. Bóng ôn trời dốc chùm nổ. Đó chỉ mỗi nâng lưới sân xóm. Sao phần mán chăm dốc tới chai viên. Nị giới ai sử dụng đáp cử. Sân xóm sân. Hai sao chăm chai. Mình bên chai sân. Hai chăm sao bán sân xóm nụ tì. Về đại miên chùm nổ. Trời tài dốc mùi chùm náy mốc sân xóm phim. Cùng chăm ôi lưới sao ôi sọ. Chai trăm tài lùi đầy nợ sọ tay bần nô. Tay bần nắng, bóng phố nâng ai sân xóm ban hời. Bớt đã bóng phố miên lùi sân xóm hời. Bóng phố nâng miên ả rõm nơi phiếp gọt cả đài. Bạc khai mùi khai bán bần mà nú. Vì mình xong khánh xóa nâng lùi sân xóm ban mùi khai xóa bần mà nú tì. Bác bóng phố rộng bàn trả án. Tay bay chỉ chai ở tư. Sọc chất ở rộng bàn tay bần mán. Tay miên lùi sân xóm dân trả án vinh. Vì có cả đời chẳng ai chiên nạ. Khó tiệp buồn ví đi dụ. Cá đạm tuần. Lối sân xóm vì thua ai nẹ có cả đời. Có phần tái. Lối đại sang nợp hiệp rừng mong bàn nú. Cứ lối đạm tuần. Dương trời tại ban chạy lối mùi chùm náy tốt xâm rạp vì đi dụ. Xâm rạp đạm tuần. Đang bây ai lối đại viên nú. Càng lang tham tiền. Chúng nay nôm ai nẹ vì đi dụ. Tám ca xâm quả. Mình chăm bạch lốp, công chất cái đây, đã tuân rồi hốt ốc bị khuôn. Áo chờ rờ, các đã tuân đã xa xong lùm mồm xong rạp khuôn dưỡng. Đã tuân hai hồi sập bài chất. Bộ bà sân chi viên mình bán tạm cái đây xuống khấm, vì chúc ba chiếc mọc tổ tế tổ tỷ. Trong thơ lốp đã tuân bạch lờ bi xong mặt tập hiệp, đã tuân rộp biết mình chả lạp. Trong thơ ở vấy, miền đăng tế bán. Chúng thật lập dọc lùi bình nợ tiền ổ từ vị nữ dụng chỉ mũi nâng mang đi kèm. Chúng thật lập lụ lán. Nâng bỏ mô lùi tiền ổ
dọc lối tới chạy chân áo. Cả nó kết khuôn anh thả. Nẹ đại trong miền bán, trở ta hiền. Cho chúng ta chia dòng mình từ vĩnh, bỏ cuộc khá nụ ảnh. Sống trong điệp chún, nai nóm xâm rập nẹ đại miền lưu mình sợi chân. Bà sân trên nẹ xa lùi, mình sợi chân cục còn được nông ca bạc một trong người nhu xì. Nai nóm ở nẹ dọc lối đại miền, tờ rốc trong nẹ đăng chế môn sân. Chúng nẹ đang ở vầy tiết, chúng nẹ đang kháng phân nách ở rốc lối này ảnh. Chúng nẹ đang kháng xa là riêng, nâng thuê ở dưỡng miền bàn. Bế đại miền chúng nẹ đang cục còn hỏi. Vì thi nơi khốn ca rộng lùi cho ba chế ta mốc đặc luôn ấy. Vì cô ao chùm lại đài, dương ở riêng đọc bà mùi chân ấm, đậm bấy ban bà khai, bà mươi đô la. Có phần tái, mình prom ở riêng bần thèm tiết tái bần màn mau, đậm bấy ở rộng vị thi rộng lùi ở ban mùi khái, bà mươi đô la. Tiếng buôn chùm này ní, vì cứ chưa rương sông khán kháng phần này lùi cá, dương trái tay dục cho tục đã, hói chặt cháy ở bàn. Chỗ, này mùi chùm này, cua tay bần mãn lộ tới. Miễn đầm ra các bùn chụp bọc khá bán bạp thả, cua tay miễn bần nế, bần nọ. Có bần tay xâm rạp chống mơ khơi thả, bóng bóng to tay mặt đón tự đơn chụp bọc bọc phọt. Bóng bóng ai pháp đồ bán tam ca xâm cụ. Đôi chồng, chống bàn chai bạc chùm nổ đại bàn mớ, dốc tới đầm bấy bần to mục chùm núi. Chắc chắn promotion ở trong ca nghĩa nâng án tệ từ chân thầm ấy mà phải phía rối. Bạn chạy lùi dân xâm 20 phía rối. Bạn chạy lùi thả lại chạy với 30 phía rối. Ní cứ chứa ca chắc chắn lùi tam ở rộng biếp trong tòa. Trong dọc tầm đi cổ bán. Với đa sống khánh bóng ôn trở tới chết chắc chắn lùi cả. Đói chắc và đám chắc tăng bị ngay ní trò tử. Còn chấm đòi bê miền sân, hai chấm mốc chất chạy lùi. Bố bà sân chỉ chấm, chồng hiên này dễ từ chót thả, mình thang ngay nụ tì. Trong này chỉ trọp, chia sầm bạch góp chóp nơi khổng khuôn. Trời tái khổng rốt, vị chia ở mò muốn. Sáng chấm nộp tuôn tuôn, ở bàn chán phần. Vị thí chặt tránh bê bà lý ở khai tấu chia nẹ miền. Mình nuôi dưỡng, miễn bê về lĩa mà phê buồn máu đôi khỉ. Phần tay nạ miễn, hai nâng nạ cỏ, chặt tránh bê về lĩa khó khỉ. Mà nụ chữ tràn đại dốc lệ thả mến miễn bê. Tại miễn đăng tê thả, biết thả khá miễn bê. Mình miễn thay ở rộ bộ chánh bê mốt ở rộ bộ nạ miễn nô lời. Bộ có chặt tránh bê về lĩa, ở các tê chia bởi dõi khu bông phột. Nẹ đai mần miễn, bố tài dốc bê vì lý, tài thuê ca đồng lại thao. Dốc bê vì lý đòi biến đồng lại. Dốc tài phật đôi chỉ bố đang thay chân nuôn, đáy mân xong thay. Rồi cho chứng tài bàn chạy bê vì lý chẳng đôi bởi đại tớ. Chồng miên mô lật hàn chát chạy bác nghề nghề. Nẹ nâng ai dốc bê vì lý, tài sáng bạc chùm nổ bàn chán khăn tài mà đón. Rồi hốt đọc lịch biệt thả mân miên bê. Ai thuê bạp nì. Dưỡng nâng bán trái bê bởi lìa mà phê buồn máu rồi bỏ dưỡng. Chạy chanh tới chữ bấy bêl. Mùi bêl pram bay mong. Pram bay mong đâm bồn. Dưỡng nâng pra xâm ráp ca kì. Công kết ở xót thả. Nẹ miến kế mình kế mình buồn luôn. Xa tới sắc xa chữ vật bất ở bỏ nẹ miến chữ ca bất. Nẹ chốc cháy bất bởi gọt tơ. Bụi quạt mơ thai sau có phiếp lõ khăn nạ. Vì bố quát bản đăng cho bà thà, sau có phép cứ chơi rướng xong khẳng. Bà sân chỉ sau có phép mình rừng mõm, thôi mệt chân ách rốc lối bàn tớ. Khó bí nợ miền khả là, trong nay lùi tình tẻ, tên lán, tu rưu sắp tùm nớp, tái đào bên này chơi rướng sau có phép. Mơ thai sau có phép, bài chỉ tổ ôn ta ai thả lấy, không miền lùi, thả lấy nà, nốt ban này thả. Quát nơi chặt chay bê bê lìa sọc phía bà bọc quát mần toán bán lọ. Nét đai trom mần đếch mần bốn. Bà tuốc bây chư quát. Ai ở rộng lùi bàn chán chư ca bật cơ đào cho. Nếu bán này thả. Quát nơi mần toán chặt chay bê bê lìa bán lọ nơi lời. Tớp trớ ọt trom nơi khăn ông ca bóng lãnh sọc phía của lùn ánh ruột ngày. Mần dù thế. Quát chú bác chư ọ lùi đào xa tinh sọc phía bà lọc mộc vinh. Hỏi.
vì miễn đâm lại thay mà hát xa bà trò lọc mơ có mân đôi đàm đài. Nè khá lá, ách đang trở lại có mình, sau cuộc hiếp xong khăn nà. Nè đại miễn bật bà gót, tôi tuốt ban trầu cháy dân bật bà gót, nâng bà bê bê lê bàm bày móng đồng bông rồi bỏ gót, chỉ mũi nâng ca kênh ở bán cổ cổ ảnh. Bàm bày móng bình tộp, ở dốc tôi thuê ca nghiêm mô lạc thán trầm bóng rồi bọc bóng bà ồn. Bà bóng bà ồn chạm bạch thuê ca nghiêm chì bà chấm, rồi rộp xí thuê mốc chùm nuồn. Bóng bà ồn trời bà bê bê lê bàm bày móng, rồi bọc này tì bì ní ở bên trong hân, thuê ở lò. Phở tu nị tì xong khán rồi bọc bóng bà ồn ở bán lõ bóng phọt. Bàm bày móng trong cầu, cứ bàm bày móng xong khán. Mình nụ đại miên đưa cỏ, đòi xa bàm bày móng nì. Bố, viếp riếp đôi chế bê về lê free, bê về lê ít ra phía bà bò dường. Mình nụ chỉ cho rán, chờ rơ bê về lê ní, tại thơ rơ ách bà giáo. Bố kịch thà, thơ ca bên mỗi thằng ấy, họt khăn nà hỏi. Xâm rã sân hai, mình chọn trên tên á nụ trì. Bộ quát phơ về khách. Mơ rường, lên Facebook, like, mơ YouTube. Ta lên cho hãng, bạc vốn phật xả rã. Rước có phơ ở với chị Trang Giang, đái mình miễn bà giàu. Rương khách, có bọn cô ở cá tới chị tục tốt. Hai trở khát bọn lùi cả tháng tiết phòng. Chúng ta lọc chi mà nụ bẹp nâng. Bế đại chóc bị thuốc cả phá liếm, chốt phật phá lệch. Thế ngay ná mình bàn phật xá, có đa lên chôn hàng, đa hấp xa lên lên tử. Thuốc ca bên mùi thằng ấy, và đọc nuôi bàn hỏi, sống xâm rạc khá sân hỏi. Bế đại nực khơn trở lắp tử quỷ, chôm đôi chỉ trình rực luôn ánh khá lăng ná. Thuốc ca bên mùi thằng ấy, bàn bạc khai mình bần màn rối đồ lạ phổng. Nơi dốc lùi từ si chai, nơi khốn nông phát đầy mất lỡ thảm tiết, nâng hào ấy cứ chỉ hãy đại thua ở chung bình nấu chí nẹ cỏ. Nẹ miến, kê pra bê bê lý bàm bày máu này ảnh. Kê dốc tới sang bởi giáo, tớ bần thaym chùm nẹ đấng. Dốc tớ áp phí vọc luôn ảnh, dốc tớ riêng sốt bần thaym. Kê tớ bác phần ếch, bác tờ chí, bác chất, bác thlam, rốc mơ phát đầy khốn nông ca sáng bạc chùm nồn. Dốc từ thuê ở vậy đại miễn bà giáo trong quốc luôn ảnh. Hỏi viết cứ chia phơi nơi khả đồng cá sang phiếp miền bàn. Bên ní, lầm bóm ai mơ khơi như đứa nấu. Tha ta, dân ai chặt chạy anh bê lì lìa. Ở khai tơ chi nạ miễn đói rồi biệp ná. Nơi khả đồng bê lì lìa mùi thường ngay. Một hơi buồn máu đại dân miễn smart smart khả nữ. Tại ba chia sang nơi phiếp chục chơi. Ở đó mà nẹ mình smart khả nữ lòi. Vì ác sài nơi trọng thả, mà nụ mà nẹ nụ, chặt chánh bê bê liệt đói rộ biệp nà. Bồ sân bởi dối nơi ở với được xông đi dưới, nẹ cho ba chiếc lịch biệt thả, mình miền bê tới tay mặt đồn. Kết lỡ, nẹ dưới lỡ, thôi lỡ, mình smok, mình tốt, sốc bình mũi chi vứt rộ bò nẹ. Vị thí, ở cháy bị phiệt mà nụ, đầm bấy mặc ói ở rung ca nghe chi mùi. Skol kế, skol khuôn ánh, skol bị phiếp khẳng, bị phiếp sau rồi bọc khuôn ánh nâng nét đọt tẩy. Skol nơi khăn nông, skol kháng krau, chứ băng mùa rồi đón, chứ nét tiếng mùa rồi đón. Nét đại ai miên bán, trao miên côn xâm bát đốt nì. Chế mơn mà nú, chế prap mà nú, chế pra mà nú. Mơn mà nú ao dũl, prap mà nú ao trữ, pra mà nú ao bàn. Cá đại nẹ thuê mốc chùm núi nhỏ vấy cờ đào cho. Nẹ đại cho rung cả nghĩa chùm mũi đường dưỡng, miên phiếp xong khánh khăn nạ. Bố thằng ngày nà mũi, đại ông gặp hiệp, trong cả nghĩa ở đây thông làng hỏi. Nẹ cho ba chơi trơ ca mà nụ mốc chuối ca nghĩa. Nẹ trơ tay trơ rơ, thuê ca nghĩa đa xong khánh, ai mà nụ đại bụ cái hai lỗ. Chốt mốc chuối ở ông gặp hiệp, rưu cờ trong cả nghĩa rập bỏ nẹ ở đây châm ran làng. Nhóm prap tới cho thả, mà nụ bù cái mình bị bà ở rộng nụ tí. Có bần tái nẹ đai bù cái phổng là ô phổng. Hai, rất tài lưu dạng ní, miên chất bắt đau trong bù cà nghĩa rồi bỏ dưỡng, bị bà ở rộng khăn nà. Hai mà nụ bẹp ní,
dưỡng trao tại tam rốt màu thuốc càng nghe chỉ mùi dưỡng ở bàn. Rồi chỗ đăng đau rồi biệp nà tớ. Ta mà nụ nà tớ chưa mà nụ đã trở. Át cầm bắn bị thi mờn mà nụ miết đôi nì. Rốt xong nông rường. Bằng miết nẹ ná mà nẹ. Trao ca ở rung càng nghe cho mùi đường dưỡng. Kê nâng đi giấy ông tí khốn kê lọ. Út bẹp nà cọp bàn. Trở tế. Này hai, tớ biết cơ chế tôi này tí rồi bỏ dương. Đã trở trộp bình nất. Tha à vậy đại kê này dây mốc đang ổn nú. Vìa cứ chưa ca bất rơ cỏ ọt. Bông bổn ai đang xa xu bình nụ đại sổ kế. Đôi chì mà đủ nơi cần lãnh thuê ca cha rồi bỏ kế. Hai, rốt ngày đi. Ca trộp bình nất. Cánh ta sử dụng bọn thèm tiệt. Đòi ca xa là bọn sổ xế chú mua rồi bỏ kế. Châu ta cánh Google. Tha miên xâm đông rương ở vậy. Đại cú ở chập ở rõm trên mốc ở kênh khá rửa ớt. Mơ tam Facebook profile. Ca xe. Ca phô rồi bỏ kì. Ta kê bên này dũng phát cầm đất bẹp nà. Mơ trong cổ sái phần này. Nét đai mơ này dây cảm bớt. Chú ba chìa mơn xâm lắng mơ phần này. Bê đai này dây ở vậy ta anh ta ổn mục. Cổ sái phần này mần nắng. Cổ lấy cổ lạp. Rồi biết bởi rốt sạch rưỡng trong này dây rồi hồn. Cái ca đai mình hiện xâm lần mở phần này miên tràn bài. Về khá, quạt ách nâng cổ rục. Rồi hốt đó mình hiện xâm lần mở phần này có miền. Nẹ trời tay chế huyệt nháy ở đâm. Con sông bắt ở bó mình đúng đại dưỡng cố tài ruộng ca nghe chỉ mũi. Miên đột nì. Kết thùng. Nẹ đai miên cái đây sụp bệnh thủng. Kế kết thùng. Miên cố đào thủng. Hiên cực, hiên thuớ, à vấy đa sông khánh mân rồi ưu rồi tôm. Mân rồi nhắm rồi nhớ chỉ mũi nâng rưỡng bằng tích bằng túi ít rồi giáo. Mân ước bẹp ní, nâng chúi ai càng nghĩa đào tớ ban giang lượn. Kết bởi chùm miền, kết bầu. Mân ước kết bởi chùm miền, nâng chia mân ước đại miết à rõm lộ. Mân ước kết bầu, nâng thuớ ai ông gặp hiệp miến cái đầy sọc. Sẽ cái đây sốc miền phó đo cầm nặng chất ở rộp bọc cớm ca nghỉ. Ông cập hiếp đáy tớ tuôn ban châu chây. Trời tay xâm bố tớ đói mình nụ kịch bố, kịch bây chùm miền. Tiếng trăng châm bố phê về liền. Quân xâm bạch mùi ní, rộp tục tha xâm khẳng nà. Mình nụ đại tiếng phê về liền. Cứ miền phép tớ tuôn khó trời khô. Miền bà bốn chặt cháy càng nghĩ giang lộ. Tôi tự vĩnh, mình ốc đáy mình tiếng phê về lìa. Tại anh tái, mình miền phai nơi cá cho bà lùa. Tái nẹ đăng tê thà, nẹ đẹp khó nát, đứa có tự khó. Ai nâng bằng có nơi phiếp khôi khát, đáy mình ai kích đo bàn. Bà sân chi mốc chùm nguồn chùm vĩnh. Bà chùm rung càng nghe chùm vĩnh đền hà mà nẹ. Chùm trai tài mứa sân thà. Kê ai tơ rụt đà rụt tế, bróm rứa có ọt. Đốt miền bàn chai chia bộ phết đụt nì. Mùi, nẹ đại miễn chi vết công phong tài lãng, rứ rê xây lãng. Nẹ ai bốc bôl quát màu ruộng ca nghe chùm mùi ban. Tái công tơ xung khâm màu vầy khả lãng bế. Bố kê công phong tài lãng, rốc xì lãng. Kê công phong tài tự tụt bàn trộn cháy. Chỉ mùi nâng ở vầy để kê công phong tài thử. Kê nơ mân toàn chập ở rõm thuê ở vầy xịn. Xôm ai bốc bôl kê trăm tay chê lạc cả nạ xâm phó nằm mất. Mê trầy phiếp. Rừ có chưa ca phụ chọc tầm nẹ tầm nón chỉ mùi khí lìa khá nóng ở dạ phê lệnh. Pì, mình nốt ở rê xây thả lẹ. Đôi chỉ chơi đại thông ngôn, ốc bạc từ việc hai lương chạy bà tè. Mình nốt cổng ní, bộ quát công phong tầm miên sập hiệp chất mân sơ lộ. Mình chăng thuê ở với tiếng o. Dưỡng mân trăm bài trời bởi nhạc bọc bồ ký có bàn. Dưỡng trời tay từ chùi kê chỉ mùn dân. Trời bắt đầu cầm lặng chất mơ thẻ. Chúi tam ở vậy để ai thua tự bàn. 7. Mình nụ đã thlop lãng. Tai bê ní công phong thả lẹ. Mình nụ bộ phết ní lọ. Bộ quát bộ kẻ. Miên bọt bì sáu. Bê ní. Kê miên bê bì lìa. Trong rốt thua ở vậy sắp tự hào. Cầm rú mình nụ cổng ní đô chì. Nhạ lụ đã thlop tài miên chùm nôn ca lụ khả lãng. Tai bê ní chùm nôn ca lụ chắp đám thả lẹ chỗ. Nhạ cục cổng. Đại trời kê cắt bằng thói bạc khải. Trời kê tùm lạc đồng nảy. Mình nụ đại công phong tay trong phép bầm nổ kia chế đàm. Vị thí xong kết mình nụ khốn nông cổng ní. Tha bộ kê công phong thay lạc rư cỏ ớt.
mơ mình lùm bác nữ tì, đôi chị. Thọc rút mà đột dưỡng, tại bái chế chốc rột. Tế mình trốn, ở đứa cổ tế mình lượng. Thọc tại khởi tam cam mà vị trí chụp liếng khăn sân cúng. Tại bề ní, bái chế bắt một từ. Đã tơ còn lại ná, tay tay mình chóng ai nệ ná tệ tồn. Miên a ca rạc kịch mốc bì nét đột tế chế đàm. Mình nụ, đại miên chì vật sma sma, thơ ca nghe chế bro chậm. Mình nụ cổ rộng ní, có lọ đôi khăn nét đại. Tại dương trời tài dốt bình tích thả, kỳ miên cao sở bài chất dứt bình tích. Bố còn lòng bố, mình đã miên cao sở bài chất, mình đã kết nâng sở bài chất lưu ở với nụ lời. Đói xa tại chư vật đã bỏ kê xa mạnh xa xa bài bỏ cổ đầy ní hói. Tập dương trời tốt về bởi lý ở kế bì chá rồi nà. Công bình toán, công chật cơ đáy, công bằng khom kỳ. Dương trời tập đó xâm đồng rương ai lùm ách, ai chán bồng phọt. Đảm bày ở kế nôm dốc tới bờ cóp cho mũi đường cá xâm ra chật. Cá chạy bị cừu mần nụ, chạy mơ mần nụ. Rốt tốc cư chìa côn xâm bắt rồi bó nẹ miên mùi hói. Bờ kê đừng thả, mần nụ bẹp ná cố tự dốc một rung ca nghĩa chi mùi. Hỡi mần nụ bẹp ná, đại cố tài nữ ao cho ngài. Không biết nẹ ná đại miến, rồi hốt đọt ái tinh bê bê lý trở lập một quỳnh bá nụ lời. Vì thế đã cố đẩy ở khai tư chí nợ miền. Mình miền lũy, chia bánh hà bần đó ở sân. Tại báo mình miền cố đẩy, cứ chia bánh hà bình mũi chi vật. Các đã cố đẩy, rộp tốc cứ chưa rưỡng xung khăn kháng mên tên. Cố đẩy chia nợ cầm nót chi vật rồi bỏ dương. Dương cứ chia nợ ná. À vậy đại dương trời ca bật rồi cót cứ chia vậy tứ. À vậy để hào thà, hiếp chục chạy nụ vi cư chi ở vấy, dưỡng trâu tờ trở lại tốt ở bàn. Bế đại miên cổ đại, chỉ vượt ở đồ nơi rốt thằng ấy nâng miên này. Bếp đôi chỉ dưỡng đăng cho bác hào thà, dưỡng trâu đa tơ cần lại ná, dưỡng nâng mình pra chỉ vượt tơ chỉ mùi rương đại ớt bà giáo. Mình đã khọc lớn, chỉ mùi rương đại dưỡng mình trâu cả. Nì hỏi, cứ chỉ cán phơi ở dưỡng ban tổ tuôn chụp chế dạng nghĩa hỏi cháp rô hà. Chúng nay ai rương đã cố đau đầy lộ hỏi nghĩa bồng phốt. Xôm ở bóng bộ ổn prao bê vị lý chì mũi khuôn anh. Hỏi đã xùm nuôi chì mũi khuôn anh thả. Nẹ trời ca ao chì vật rập bỏ nẹ tâu chia dạng đôi mà đầy khá. Ta ở miết ở vầy khá đầy nẹ trong miền vía. Mà nốt bẹp ná đầy nẹ trong khai. Hỏi ở rương bình tổ đã xùm khá nốt cừ. Sở xe vía chênh môn. Cô đau đầy lỗ, trời miên ông bà góp đôi nì. Kho tì mùi, rụp hiếp cho bà lòa. Nẹ trời tài xuống khuôn anh, tự đó là vậy để nẹ trời cả. Hỏi nực kết, tự đó rụp hiếp nụ ở bán cho bà bông phột. Chẳng khỉ khả lăng nà, kết mình chênh thả chất ở bảo kia dàng mấy. Cứ con tài rụt nực nơi ở vậy để nẹ trời cả nụ anh. Nẹ ở rộng nấc lồ mơ thả, nẹ trong ban ở vấy được khăn ông chì vớt. Đôi chì, bà nẹ trong khai tư chì nẹ chạp cưới lụ xuống. Nẹ trâu tài kết tăng tài bì bê lì nghị tư tài mật ồn. Nấc khơi ở rục hiệp thả các bà rộ bò nẹ, bàn đạn lửa khăn áo. Hai có kế lụ xuống từ. Rứt bà nẹ, trong miên sách bà bố, sách phế. Cử trâu tài nấc kết thả, khuôn rộ bò dưỡng. Miễn các bà bố sách còng còng, bình chạy thả. Cứ khơi khuôn ấy, tốt, miễn sách còng còng. Mình mến khơi nhạc đột tấy kê miễn sách anh chấm nụ tì. Mình tha chỉ đương ở vấy cửa đảo cho. Để nẹ trời cá, nẹ trời tèm mơ ở khơi. Nơi khôn ông chất chi môn sần. Vực hạt chất bạp nỉ nhật nhóp. Mình dũ nụ tí. Nâng miễn phiếp mà hoa sẽ trá cả đoán trong phù nẹ. Trong lớp ô tì hoa môi tiệt. Bà dưỡng trong ban bạc chùm nổ lĩnh. Bông bôn trở tới cho bà khuôn anh thả. Trong ban chùm nổ phần mạng khăn ông bị khẻ. Nẹ khá lạc quát cháu thả. Ơ, chống trong ban chùm nổ chẳng chẳng. Xua thả, phần mạng chẳng chẳng nắng. Nẹ khá lạc nơi sổ bếch sổ bẩn. Áo bông bôn rộng nợ cổ rục hiệp thả. Bông bôn tới thuần nìa kia. Háo tới bác bọc lực kia thả. Chống trong bạc lối ở chẳng chẳng.
bọc cực lực cho ba chị xua một quyền thả. Bọn, trời cá bạc lùi trả nâng chừng nguồn phần mán. Bà dương nơi ta từ tui bạp thả, xong trong bạc lùi trả. Bọc cực lực cho ba chị ảo dương tới ông quý còn lấy nam mùi sân mân khàn. Đôi chị này, cô đau cho ba phần mán. Ai, nơi khốn nông mùi thường ấy, khốn nông mùi khái, nâng khốn nông mùi cho nằm. Cứ trời cùng nọt ở bán cho ba lò. Khó tì bì. Trời tài miên ca cùng nọt bê vì lý, thằng ai khai cho nắm cho ba lò. Bê đại bàn rục hiệp nực khương cho ba lò hỏi nú. Xùng ai cùng nọt tra bê vì lý ở bán cho ba lò, cọt tra tới chi mùi phòng. Đàm bây chữ ca ở dương miên phiêu cho ba lò căn tài khăn lãng. Mình mến chết tạ đạm tăng cổ đáy bà hàl. Mình đang nụ tê thà. Bạn bất bất cốt rửa ọt, mình mến được chết nụ tì. Cầm nát ở bàn cho bà lùa. Khó tì bầy, trâu tay bà ca ở chạm cổ vào đằng. Bếp đại dương miên cổ đáng, trâu tay bà ở nhẹ đồ tịch đằng. Đàm bấy chứa cá đạt tươn, bệnh chạy trong quốc luôn ấy. Đàm bấy chứa cầm lăng trong rinh luôn dương, nâng nhẹ nơi trong vinh luôn dương. Ách nâng bàn tổ tu là cá chui trong trến, rước cầm lăng chật. Ban tổ tuôn cầm lăng bị mình đủ nơi chung bình luôn. Đại bộ kê trong ảo dưỡng ban tổ tuôn chụp chạy. Công kết ở xo thả. Chúng đã cô đau mình hiến bạp kê. Khai kê đẳng, khai kê bằng áp. Bài dưỡng kịch bẹp ní. Vì bếp đôi chìa cá bởi cá bạp luôn anh thả. Dưỡng mân cho bà lò. Hãy dưỡng cho bà chí mân bàn viên nụ tì. Đôi chí nế công khoa kê bằng áp. Tại bởi cá sống khánh. Ở khuôn ai đang nâng nét đợt tết đang phòng. Sau xe cô đau trên mốc ai lùm ảnh cho bà lo bóng phót. Nâng kịch rút phiếp ở bán cho bà lo bóng phót. Đói công ai kết ông bì rương lẹ khăn ở với xem xếng ở sọ. Công ai tự kết thà, dưỡng nâng bàn viên mốc đói bị thị nà. Công an khoa không chật thà, vì ai nâng bàn mên đứa cổ ớt. Cô bình tái, chỗ sau xe viên trên mốc. Cô tra ở bán cho bà lo bóng phót. Chưa từ cho thà, vì thị xã vía nâng tam mốc đáy luôn ảnh. Mà dạng bình tiết, nhạc miền tay anh tay xa xe cô đáy cho bà lò, cớp ở dạng bình, ở dạng bình vén, ở dạng bình còn đá, nâng ở dạng bình khlầy. Cô đáy ở dạng bình vén. Ní cứ chỉ rụt hiệp rùm nơi khốn nông chì vật. Khốn nông chì vật đáy trời cả, khốn nông ở dạng bình prám ở rước cọt đọc cho nằm, rước cờ dối chừng nụ. Đôi chì, mơ khơi chì vật nè bêu trong bệnh chọc nè chì vật. Cứ khơi ảnh à cốt trong cái luôn ảnh. Thá trong ở khái tới chiếc bẹp ná. Pra chì vật ở rồi nơi còn lại ná. Miền vì thấy chì vật giác đôi bà đầy khá. Chì mũi nè nạc là. Út thì hó đôi chì. Trong bệnh chọc bà bò nè. Trong ở rồi nơi khổ nông tê. Khổ nông chồng cá nơi ai sốc cùng nạt. Miền ca ở rồi nơi dân sốc sập bài. Miễn bạc trùm nổ bị passive income để nét ban sáng biệt tục. Lôi cho rồi hốt, đói mình miễn phiệt khoa là nơi khả nông chất ở với nụ lời. Miễn sau khổ phiếp ở đường mồm lỗ. Pra chi vật chi mùi krom cửa xa, giang miễn sốc phép miễn cùn. Chào mồm rôm lên sập bái chi mùi cồn cháu giang miễn sẽ cả đầy sốc. Nhóm sơ xe ôi mơ chiếc cùng rút là hai. Đào viên bóng bổn và đoàn hai đại trắng sơ xe. Sơ xe chênh bạp chi vật. Đại nẹ trời cá chênh mốc tay mà đồn cho. Chia chỉ vật trong trai được bọn nẹ nâng tâu chia bẹp ná. Sò xê chênh mốc ở ban lùm ấn. Đói cùng á khoa khoai ông pi vị thị xa thuốc ở sò. Xông trâm tại ôi nẹ sò xê chênh mốc. Nơi cô đau được bọn nẹ chi mồn sân. Ôi lùm ấn hai chú ba lốt bóng phòng tới ban hời. Cô đau ở rồi dạng phê con đàl. Ní cứ cầm lòng bê chi vật. Chân lo bị bấy tới pram chân năm. Chắp tăng bì bì nít to tử. Chỉ vật nâng tới chia dạng đôi mà đấy. Tranh ở rục hiệp bạp chỉ vật mốc. Sơ xê tranh ai lùm ạch đôi khỉ. Ô tì ho đôi chìa. Trời ca thuê ca nơi khốn nông đồng này ná. Prạc chùm nốt bồn mán. Nơi khốn nông tia dạng đôi mà đấy. Bạc lan bà ấy. Xua khôn ảnh thả trong bán bẹp ná. Hai nơi kịch ai lùm ạch bồng phồn. Hãy có sổ xe viết trên một. Cô đau ở dạng bê khẩy. Ní cứ chia quay đai trời ca khăn ông ở dạng bê mình đó 7 năm. Bần tốt bình ní tỏ tư. Nẹ trời ca ao chỉ vật đồ nơi được bỏ nẹ.
bần tốt bị ngày này tới vì gia đình mà đấy. Trong bàn ở với có sơ xế trình mốt, sơ xế ở bán lụm ẩn. Ôi tì hò, bờ nẹ trong bàn lan mùi cường, nẹ trớ đằng thà, nẹ trong bàn lan mà ấy, đầm lấy bần mán, bò ấy, hơi đạ cột đại phê về lía tay mà đồng từ, nẹ nâng khai tay chia mà chả viết nơi bề nà, bần tốt mốt, bò ca ai bị phục lưng đăng tay mà đồng từ. Các bí xâm mạch được chung tinh lan cần lòng tử, lướt đầm bốn. Đó xa tại chung trong bàn lan mạng sẽ đề khả lăng, chung có bàn đạ cột đại hai cầm nọt bê bì lì áo lùm ở thà. Khân ông chân mối bòm bàm bùa rời kê sụp rắm, chung trở tại khái tại chiếc mạch trả lan mạng sẽ đề, mà y bì rối bò khám ư. Đầm lấy bà bốn mơn đồ lá, bân tuộp mốt, chung có bàn tầm mưu lan được khân ông sâu rùm chiếc bà chăm. Bòm tiếng bàn bà kì anh thà, chống nâng bạc lan mạng sư đề. Các bà ca ao bị phục lục đang sống khăn khăn mềm tên. Bà thơ bơ ao dương miên phép sẽ chạy chì mùi khuôn ánh. Dương nâng miên sở mạ thị nâng khăn ông ca phát áp sống khăn chì mùi sẽ kể trời ca rồi bỏ dưỡng. Hồi ao với đa sống khăn sống rạp chống nụ cử. Chia cùng rũ ao đo cớm ca nghĩa rồi bỏ dưỡng phòng. Bà đại quát khởi dương. Hồi quát nâng miên cầm lăng chất trong rũnh khăn lăng. Miên cầm lăng chất. Bé đại dương thuộc ban, cốt có chư chạy bằng tham thiệt thà, cốt có ai thuộc ban đại. Ngay đại chúng tình làn mùi cường nú, chúng tê tới kháng sâu rùm, bác tất bộ cả lực lụa thà. Chúng nâng tình làn mà ni, bỏ ni, dốc mà ở chúng nếp đẹp hôn. Nhạc lụa chung ngọt, phèn mùi sần tu, hai cơ xuất chúng thà, chốt bóng ọt một mưu làn sần tì ấy. Chúng có bác thà, ọt mơ tê, bụt chống mơ nhối sừng ấy hỏi. Lan mùi cường ní, chia là bọc chống khăn ông chất chỉ dù dưa nát mọc hỏi. Này anh, chia cầm lắng này ca đã cô đàn. Át cầm bằng này phiệp chục cháy cử. Rốt cầm rốn, rốt cổ, rốt mọc chùm nuốn đã lôi trời. Mình mến tới thuê mọc chùm nuốn, đầy cron tay chô chất đô tì. Cầm ỏi riêng thuê cá, trời riêng thuê ai chí vơ cầm. Nẹ cỏ, riêng ban sẽ nhạc bạch cấp bộ, nâng áng thuơ ca nghĩa ban prạng khai tràn. Trầm này nẹ miến, riêng đạm bấy miên trầm nẹ đằng cấp bộ, nâng áng pra mà đủ thuơ ca nghĩa, rộp prạng ở kế ban tràn. Nẹ chê bật bằng con, mình mến chỉ nẹ đại bộ cái thuơ ca nghĩa nụ tì. Tại chỉ nẹ bộ cái prạng mà nụ, đại bộ cái thuơ ca nghĩa, ao thuơ ca nghĩa ao khuôn. Mình tha dân bộ cái thuê cả nghĩa. Ở rừng, miễn sẽ mặt tập hiếp thuê cả nghĩa là ổ cầm rật nào nụ tí. Dân thuê mình bàn trá nụ lời. Bố hồi mùi thường ấy, miễn bê về lĩa tay mà phê buồn mộng. Hồi cầm lăng rồi bỏ nẹ, miễn tay mà nẹ. Ta ở ai nâng sang sẽ mặt tập hỏi bàn thông đọc ôi cha bần nà tớ. Rõ sẽ mặt tập hỏi thông thông, ôi cha tiền ổ, mình cắt lăng bì mà nụ tay mà nẹ nụ tí. Trời ca châu ruộng bí mật đồ chả nẹ chả nẹ chả nẹ. Đang bay ở rộp bạc bán ở rộp liên đồ lá. Cứ trời pra mật đồ ở rộp liên nẹ châu ruộng chi mùi nẹ. Cầm lăng nẹ khá lăng cầm rật ná. Ở rừng nẹ miên sa mặt tịp hiếp ở cha giang ná. Có mần ách ở rộp bạc bán ở rộp mơn liên đồ lá nụ đài. Bởi sân bởi nẹ thuê ca khẩn khom bằng bà anh tay mà nẹ ai nụ. Nẹ miên chỉ chả nẹ. Ất miên châu riêng nâu xa lá nụ tì. Tại kế ai khá lái tới chia sẻ thầy bàn. Ní, bình chạy thà. Đàm bầy miến, mân chạm bách tại bàn ở riêng cấp bốt nâu xa lá nụ tì. Cứ ở riêng nơi tì ná của bàn đá. Ai tại riêng ông bí rụt biếp đi ca rụt lùi. Nâu xa lá, Ất bàn bằng riêng ông bí rụt biếp đi ca rụt lùi nụ tì. Cứ bằng riêng tay rụt biếp thuốc cả nghĩa. Si chân nụ kì. Đảm bấy bàn lùi, bằng tích bằng túi tay bằng nọ. Kế bằng riêng nẹ ai bù cái thuê cả nghĩa. Tại mình bằng riêng ai nẹ bù cái pra nẹ bù cái thuê cả nghĩa nụ tì. Kế bằng riêng ai nẹ thuê chữ bọc lực đọc bù cái. Tại mình bằng riêng ai thuê chưa thả cái đòi chả lạc với nụ tì. Đức này hỏi, bàn chì nẹ riêng nâu xả lạc hiện tràn. Chênh mọc thuê cả nghĩa ai kế. Mình prom thôi chưa thả cái kê sọ. Nơi xả lá,
kê bong riêng ai mần nu, bù cái riệp lùi, rộp lùi. Tại mình bong riêng ai mần nu, bù cái ở rộp lùi toán tại sao. Kết nền này ở cổ, rồi hề rãi nhất. Các bài riêng chọc từ, thưa ca nghiên được khăn cổng hôn, rồi có thể đi kia, cứ chết tại túc đã lùi, tổ tùa lùi. Còn tra chùm này ở rộp lùi, tại mình chết rộp lùi nụ tì. Chùm này bà thiên cổng hôn, rồi có bà thiên thần ý kia. Kê mân bù cái cót bình chí chùm này, chùm nô lối, rộp lùi phong. Kê miên lối ở rộp liên đồ là. Chùm này bọc lực nụ ọt miên lùi phong. Chia cả bớt, xa la riến ọt bán bọng riến nẹ. Ai lùng ngũng nợ khăn ông ca rộp lối nụ tì. Có bần tái nẹ khôn anh tê, đai dồn khổ. Nẹ dồn thà, không riên ở bàn cổ. Chênh mốc ở rốc ca nghe thư, rốc bạc khai ban trả ấn. Nô hai, cứ chịu phở đại nôm nét tờ rốc cần lái miền bàn. Tại cả bật, riêng đầm bày bán chùm nét nở mũ lực thán. Một thư chỉ biến chùm lòng nét tờ căn tí cần lái miền. Khất khom riêng, đầm bày khai khuôn tờ chỉ biến ở kế đào chlong tờ cần lái trọc xâm bát đô tỷ. Nét thư cứ bếp đôi chỉ biến đại chùm lòng bật thiên đồ bỏ nét áo miền bàn. Hãy nẹ luôn ánh, nớ ta còn. Khmiến ta tốt ban ở vầy cả ra ta bị ca thay toán bật thịt bình tuổi. Đầm bấy ở spiên ở rừng mồm, ban dư ông vầy. Đầm bấy kết đào chlông, chuyên chun dục mì bạ. Ở bàn cánh ta chán ta bình nộ. Ở riêng nâu xả lá, mình khó ti. Có bình tái, trời chê dục chùm nẹ đấng đại khá luôn bàn chè nốt ta bầm lãnh. Một ạ nở vót nở khăn ông ca rộc xí đầy khuôn ánh. Từ tâm sở thàn ở phía trẻ sở đại. Nếu sở lá, ọt bàn bằng riêng ông bí rực biếp bạc hàng cà phê, rồi trong cà phê lũ nụ tì. Có phần tay bằng riêng ông bí rực biếp đặc nôm cực cực đồng nở cá, ca thơ tìm xá, ca lũ, ca thơ bình chí xa nam lùi cả. Né, mình trai riêng đảm bây tại thơ chỉ bốc cả lực chùm nến, cứ trai riêng thơ thở cái đó chùm nến. Riêng thư ai chi vừa cắm, đại nẹ trong thư. Đâm bay bạc ai chi vừa cắm mùi bán, nẹ trời chạy ông bì vía ai bán cho bán lo chi môn dân. Đâm bay chạy đằng ông bì vía, cứ trời tài riêng ông bì vía, đói cùng khó thà, nẹ miền lũi rưu có mần miền. Nẹ trời khó thà, nẹ trời chạy đằng bì vía bán cho bán lo bần nà. Bà nẹ chạy đằng ông bì vía bán cho bán lo, mình khóa tê nét đại miền lũi. Một đã tuấn rộng xí chỉ mũi nẹ nu. Út tì ho mùi. Nẹ trong bạc hang cà phê mùi. Hai nẹ khám miền lũi. Bao đủ chứ nẹ. Nẹ trâu tờ riêng trong cà phê. Ở ban lõ chứng anh chứng ngũi chứng kỳ. Mình mến kron tài riêng. Ở chơi trong nụ tê. Cứ ở riêng ở chơi trong bản chứng anh chứng ngũi chứng kỳ bóng phột. Bà sân bật nẹ ai thuốc được chân hẹp bán. Mình khoan tê nẹ đại chóng đã tuân rộng xí vì đề dốt cho mùi nẹ. Chôm nay ai ca cực cồn hàng cà phê. Cứ chỉ rưỡng đại nẹ ai ở điện sốt bánh tích mà đòn bánh tích mà đòn bán. Ốt từ hó tì bì. Bà sân bật nẹ trong bạc hàng cạch xó. Hai nẹ không nên lùi bạc vì tì. Bảo được chân nẹ. Nẹ tờ riêng cạch xó. Đai chơi ca riêng đi. Mình mến trăm tay chơi ca riêng ở chơi cắt sọ và nó đầu tiên. Tại chơi ca riêng đảm bày ở khá lái tư chơi nẹ cắt sọ đòi chùm điến. Cắt sọ ban lọ xa át. Xong từ nâng tầm rung mục ở tệ tử chân cực vây. Để thua ai ở tệ tử chân cho chất nâng sở lãnh các bá rồi bóc vụ quạt. Phụ sân bần nẹ ai thua được chơi nẹ bán. Mình khoa tê nẹ đại miền lối đã tuân. Bạc hang cắt sọ cho mũi nâng nẹ. Đảm bày bạc mục rồi bó. Rồi cổ rộng xí khi nông bị sai ở với mùi bán. Nẹ trời riêng ở chế sốt chùm niên. Đói mình chậm bãi toán tài riêng nâng xả lá. Cứ ở riêng ông bi cần lấy ná cổ bán. Ai ta nẹ ai thì nia thả. Nẹ bất chỉ miễn xa mặt tập hiếp. Chiếc bị xế. Cứ ở riêng nơi ti cần lấy ná. Đại miễn bắt bị sốt chạy xa đánh. Đôi khi nên nịt đá. Chỉ mùi cổ. Cứ nẹ trời tài riêng chỉ mùi cổ đại miễn chùm niên bất bà cót. Hãy bởi sân bảo ách, trời riêng bị cựu để chỉ khả năng chứng kế tay mở đồn. Mình tha nẹ ban riêng ở vấy, chế hả vấy, miên chùm điên ở vấy, rồi còn nơi xả lá ná bị môn mốc nụ tì.
bao bề ní, nẹ trong ban ảnh chư vực cầm thamay mũi. Nẹ trâu tờ riêng, ông bì ở với đại thamay nu xá cho thamay đại. Bởi tôi trên nẹ riêng nơi xà là ná, nâng khai tay chia bằng đất cổ đáo. Bởi nẹ trong bạc hang lộ tức ẩm phở, nẹ có trâu tay tờ xồm riêng, ông bì rục biếp đùm nở cá ảnh chư vực cầm ní. Vì nẹ lộ tức ẩm phở, nơi tam ti còn lại xem xem. Bởi tôi trên nơi tam trên tràng phơi cổ đáo. Không ca riêng sốt nạ đã thao tiếp nụ tế. Miễn tới ca mình trẻ tế đã thao tiếp, cô chỉ viên ở chân ngại. Cùng rốt đâm bấy tới cực con hộp, trở khóm đâm bấy vị đề dốt bằng thảm. Nẹ cỏ, rốt ở bàn trăm tay mùi cực con hộp xâm rắp ngày đi. Nẹ miễn, khất khóm prăng prang, rốt ở bàn tràn, sau đâm bấy sân xóm vị đề dốt. Phong rít luôn ở căn tại thùng. Mình sọc chật nơi trăm trảnh, tư tỉnh, không nên ở với ở chùm rắn là bắt đầu từ một nụ tí. Nẹ cỏ, không nên chạy khổ bị xài vén cho ngay nụ tí. Bộ kế, chẳng tại thua ở với đàm bây tay thằng ngày ní tay bởi nó. Bà tôi chờ xài, miên rương ở với cả lá, tới 8 giờ thạc cam trò. Nị tiến, nẹ nây sát nâng nẹ chùm nguồn. Miên nẹ nây sát mà nẹ, ban ông cuối chụp bà rầy kram đàm chớ các bái mọt bằng mùi. Về nú, có miên nẹ chùm nuôi mà nẹ, bàn thua đầm náo cho lòng cắt nơi tì nú hói xua thả. Hai đôi mà đánh, ban chê nẹ ông cuối tùm nế, mình thua ở vầy sọ đủ chứ nế. Bò rò nây sát có chá lao thả. Chúng bàn trầy cực cực xâm rạp hộp thay này hói. Nẹ chùm nuôn có xua tiệt thả. Hai đôi mà đánh, ban chia mình rộng thèm tiết. Nẹ đầy sát có trái top tiệt thả. Rộng thua ấy tiết, bà si mình ọp phóng. Nẹ chùm nuôn có tọp. Rộng tục lụa, xôn xóm lưỡi tinh xâm nánh. Một, uốn. Rôm cho mùi nâng cả chua lắc cầm một cõi bàn chân đâm bây tơ nơi xa tì chân ngái tực chân trời chân ban chùm nổ căn tài chân khai tơ chia nạm miền lấy hót nơi tiền hỏi. Nè ánh, mình mơ khơi ca khai mục tì rứ. Nè ánh, rốt xì chinh châm để ớt miền chạc khổ bị xài vẹn chân ngài bạp ní. Mình ai miền ban xa lũi nụ tì. Nè nơi xa có xu thả. Ta nẹ ai chia sẻ, ban chỉ mốc bật đạo khí nhóm. Nẹ chồng nuôn có tổng. Khí nhóm cứ chỉ nẹ đầy sát đôi nẹ ảnh đàn tá cao tìm muốn. Tại bên ní, khí nhóm cứ chia thả cài lâu nầy sát. Hai khí nhóm miên lỗ rộp rối cần lãnh. Tục ở rộp bốn, nâng cắp mở có rộp mơ nẹ. Khí nhóm công phong cho cha chư mùi rốt, đã bị tinh dục bận đai nẹ ảnh công phong sụt nì. Ba nẹ ai nơi tới chơi lên chấn. Nẹ nơi sát có chá lao thả. Ô, xùm tô luộc thả cai. Chôm đằng hai, chôm đằng cải luôn. Công nịch của bị cha rà nà. Ní, cứ chơi ca priệp thiệp. Do ca rột xí, rồ viên nẹ miến nước nẹ cỏ. Nẹ miến, mình thuê ở với đỏ đá chung ngục mục, chơi chỗ ố. Ất chế kết ổng bí ca bí chá rà ná nụ tì. Cứ kê thuơ bình chí, kê kết bình chí, kê kết bình đá, kê thuơ bình đá. Kê kết đàm bay ở rộng bởi thị xa, bùng rích mộc rộng bó ở căn tài thùng. Chôm nay ai nẹ cỏ bình, cứ thuơ đôi mình kết, thuơ đế, thuơ ổng quý, thuơ cho, thuơ chấl, thuơ đỏ đá lắm. Mình chế kết áp hì vót. Ở đây châm rán từ một toán tới sọ. Nẹ miến, không prăng thơ đảm bây ai mốc rộp bò rít châm rán. Nẹ cỏ, thơ đảm bây ai cực cỏn tài rù. Nẹ miến, không thơ ai bàn chán, ai bàn xó, ai bàn sân xong, đảm bây miền lối vị đi dốt bần tỏ. Nẹ cỏ, không thơ trăm tài cực cỏn hộp chốc chính châm cỏ bè. Đói kết thả, ngọp tử, mình dốc tới tam ai ná.
vị thi để ai rơ bẩm ra rồi lo luôn trên ông pi phiếp cây cỏ bán cứ thả trở tại khách không bằng phải đốt ở bàn sau đồng bây sân xóm dốc tờ vi đưa dốc bẩn tố phải khai bị thơ ca đại khuôn ánh tờ chỉ chua cầm một cổ thơ bị tối tờ thông bị tích tờ chán bị cỏ tờ mới xuống bị mới xuống tờ miến bị miến tờ chia sẻ thầy nè đại rộng tâm tay mùi cổ cứ mình ai cổ lạc luôn bị cỏ tờ miến bá nụ tì kê ai nâng nơi cỏ ở mùi chỉ vớt nẹ miến thơ ca mình đã sao máu nâng mình đã mơ màu nẹ cỏ thơ ca là môm mơ ni lê cà mơ sâu rì giá rớt còn mơ lên tập hò thà bà ba là môm hói cứ cua tại chốc sâm rác bằng nắng sân hói thơ bạp được chứ nế mình ai sao lũi đảm bây dọc tới bồng rích ai chứ vừa cám rồi bọc luôn ba đu lời ní cứ chơi ca ở ruột cùng đo chỉ vết rồng chăm tay ngay xa lạp trong này nạ miên vĩnh kê khách không bằng bài thư ca đảm bày chiên tờ rộng ngay ở rộng rướng miên bản bởi sân bà lục nạ miên bánh hát sau cập hiệp rạm rái tức nông bà em, tức nông bà lưu chiếm sân lạ sơ sáy, cổ bình prostat miên bánh hát đâm ná ca mân bọc cổ đầy nông tốt nông nhấc, nông nhóp, nông chân chiếm nêm cả đai cả hai đều lực thương ngạc bánh hát cổ bè phụ viên rạm rái bị bạc trong ca bân tốt bóng rồi cả lúc nạ miên bánh hát sau vắng phân hệ làng bài cần tùy thái lãn đồng kỳ sạch rấy bỏ rọc cổ bệnh hết xong cổ bệnh nực hình đó bởi tập hóa sau cổ phiếp Erawan ASR ở bỏ cổ rộng càng như vàng chiếc tực đòm thông một chiếc rụng chiếc sọt mở rời phía rối miền càng cho bệnh chí ca trâm trớp vì cổ xung sọ khắp bị báo nâng chlong cắt ca trụng bệnh nất đào vị trí sản chiếc bác sở Campuchia thái miết phòng ta lúc nè cổng phố ngô rộng tốc đôi xa chung ngư răm rầy rốt đông đo sài mật bàn bên tí chốc bà rộng tiết tử xong mình chơi mà bà chốt tất cả rộng chiên cổng càng nghe vào à chúi lúc nè bàn à hà bông bòn Erawan HSL chấm ranh chanh bì mơ khí khám ảy vô áp rình xò sách linh chư sách đông cầu tê vật đà nâng rộng chiên phá lái chơi chư tràn tiệt đại chúi xâm rốt đo sài bánh hà sọc hiệp bàn đô chì chúng ngư rồi liệt sân lạ sâu say cổ bênh prostat sau đông đoan nôm nôm nhật nôm tuộc rồi liệt thlam chư cơ bàl vân mộc lưu chiêm tức nôm bà em tức nôm bài sau bê đồn chúng ngư suốt hót vệ bạc đọt đồng hàm đông kỳ rốt sơ trây cổ bệnh rồi liệt cổ bệnh phù biên răm rầy rước đông bạc rồi liệt bạc phân hệ bởi sơ văng lãng bài cần tui thalèn nâng phanh hát sau cổ phiếp xem xem tiết giang biên bởi sơ tư phiếp của chỉ bởi tập hóa phê đưa chịa mình miễn chết xa ràng đứng ạc cổ mình bác bỏ đo sơ cổ phiếp bán cho lòng các cát trộp bình nất của nợ phiếp phí bởi chết thân pastor Campuchia bởi tâm biên ca ảnh nhạc bị cổ xuống sau khá phí bảo Campuchia nâng cổ xuống sau cổ phiếp xa thịt nạc bởi tế thầy sống có bần to rong chăm bởi cả rong chăm mình miễn chết đông nó xa rai lo nụ tì cả rong chăm bởi đôi chết tốc ở cả ao chùm ngư để thập bát khăn ông riêng cài đập bỏ lục nẹ cắn ទឹករុក្ខជាតិអេរ៉ាវ៉ាន់អាចជួយលោកអ្នកបានសូមទំនាក់ទំនងអាស័យដ្ឋានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 0　 6װ　　　　　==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 
patient. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up.